Awni yang mam na klubling ngomi doligla. Na welele du fe ku pancake. Ame chefan den flachi. Ni bobo kuku uni. Ame chefan jije manke fangile fe. Kan nereke fangile fe. Anda nyami nywana de. Anga chefan faralen ka bonywana. Jije mai amina o kanga lida bosa. Amba goshi faka kanga. Miniti tan duru bonyango goshili o erenya bala kangara. Akangale nyuma amba le black refe. Ame sugaro kuyer banya kilinkanga chefan nerela. Ani levir shimigi no e fununa nono mgula mai o kuyer fitini ni nya fila bonyango. Ame sora ko lu fana donywana. Fo sugaro inga yele iba donywana kanyere kuma o erenya bala ayinywa mine kosebe. O temene nkofe ame nono temi veri nya saba faraka komi o erenya bala ni flo kuku kosam asipa amba donywana doni kasoro ka farni temi veri nya flakala farni manana ke chuka kanga tente dide amba nyami nywana doni na kera ka be jianya korolala doni ndron ame farni were faraka ina fo neta injira doni mina temi veri nya klanje faraka basabu amanga ji kosebe akanga dunya doni kuma o erenya bala chuya mina amba donywana kosebe sisa ka farni nunu be kuruchi ni farni kuru yeli na wati mina ame soro ka nga chefan kanga leta ko kala koma o erenya bala ani chefan kanga le duna nywana kanye amba datugu sisa ni papier filmu e noti boli ba datugu ni fedo ete nodoron ka black refe miniti tan nduru bonyango anga brama sigilenta ka ame berni ka konna na wali matulu ka nga ni nyame nywana no ya nga kefe nunu be ka soro ka iran da bosta na sera yelema ye iyera baya konna ni bebisinga kisekiseti wati sele amisinga yelema tendo ante tasuma chaya koro wa anta dogo ya fana amba beke tando abesele nyuma ambe berni ndaka kadini mbwaka au bismillah